Johannesimut saqqummersitat kapitali 10. Inngili mappersakkamik mikisumik tigumiartoq. Takuara inngili pissarsuaq alla qilammit aqqartoq nuiamik atisaqarluni niaqqunilu kaajallallugu neriusaartaqarluni. Kiinaa seqinertut ippoq. Niuilu sukatut innerusutut ipput. Tigumiaraalu mappersagaq mikisoq mappersimasoq. Qeqqippoq nissuminik talerperlermik immamut saamerlermillu nunamut tummarluni. Nipitoqisumillu suaarpoq løvip uiannisaarneratut. Suaarmallu kallerit arfineq-marluk nipitik tutsiutitippaat. Kallerit taakku arfineq-marluk oqalutsillugit allannialeraluarpunga. Taavali tusarpara nipi qilammit tutsiuttoq. Kallerit taakkua arfineq-marluk oqaaserisaat naqissusikkit allannagillu. Inngilillu immami nunamilu qeqartup takusama talerpini qilaap tungaanut isaappaa. Taannalu naassaanngilluinnartumik ittuinnartuusoq qilammik tassaniittunillu tamanik, nunamillu tassaniittunillu tamanik, immamillu tassaniittunillu tamanik pinngortitsisoq. Naqqisigalugu inngili uppernarsaavoq oqarluni piffissarititaq qaangiuppoq. Ulluni inngilit arfineq-aappaata qarlortaasuarminik supisiffissaani nipaanilu tutsiutsiffissaani pilersaarut Guutip anngigisaa naammassineqarsimassaaq. Soorlu kiffaminut pruffiitinut taama nalunaarsimasoq. Nipi qilammit tusagara aammaarluni uannut tutsiuppoq. Mappersagaq mappersimasoq inngilimit immami nunamilu qeqartumit tigujartoruk. Taava inngili ornippara qinnuigalugulu mappersagaq uannut tunniuteqqullugu. Akivaangalu: Tiguniaruk iillugulu. Nassanni qasilikkumaarpoq qaninnilu tungusunnissaaq tungusunnittuutitut. Mappersagaq inngilip saanit tiguara iillugulu. Qaninni tungusunnippoq tungusunnittuutitut, iigakkuli naanni qasilippoq. Imalu oqarfigineqarpunga: Aammaarlutit siulittuutigissavatit inuiaat inuiaqatigiillu immikkut oqaasillit kunngillu amerlasuut.